Señor, confia den dje y E lo actua. Amen? Pa nos tin nos confiansa totalmente den nos Dios. Amen? Esey ta un gananshi, esey ta lo miho que nos por haci. Laga tur cos den man di Dios y confia totalmente den dje. Nos ta bay comensa alaba nos Dios, nos ta bay haci cu tur nos corazon. Amen? Maske tempo bira skur, maske pueblo ta lamentá, no pèrdè speransa. Maske ta poko ta esnan ku a keda i e nube a disparesé, mas sea dòkter a baha kabes. No perde speransa, no perde speransa, pasobra leu ayá tu lus ta aserká. No perde speransa, ni maske kon kibrá bo kurason por ta. No perde speransa, pasobra otronan ya a entregá. No perde speransa, promé ku Dios duna bon palabra. Maske bo fuente di entrada seka i bo debe a krese mas i bo karga ora bira pisá, no perde speransa. Si bo tin pas amor den bo kas, ta parse ku bo ta logra mas. Ta desapunto so a keda atras. No perde speransa, no perde speransa, pasobra leu ayá un lus ta aserká. No perde speransa, ni maske kon kibrá bo kurason por ta. No perde speransa, pasobra otronan ya a entregá. No perde speransa, promé ku Dios duna bo un palabra. For di boka di hende a sali ku ya no tin speransa mas, pero e último palabra for di boka di Dios e lo bin. No perde speransa, pasobra leu ayá Dios nos a aserká. No perde speransa, ni maske kon kibrá bo kurason por ta. No perde speransa, pasobra otronan ya a entregá. No perde speransa, promé ku Dios duna bo palabra. No perde speransa, pasobra leu ayá Dios lus ta aserká. No perde speransa, ni maske kon kibrá bo kurason por ta. No perde speransa, pasobra otronan ya a entregá. No perde speransa, promé ku Dios duna bo un palabra. No perde speransa, promé ku Dios duna bo un palabra. No perde speransa, promé ku Dios duna bo un palabra. No ta bo so, Cristo ta ku bo. No ta bo so, E ta ku bo semper. Bo n' ta bo so, Cristo ta ku bo. Bo n' ta bo so, E ta ku bo semper. E ta ku bo awor i tur kaminda unda bo bai. Bo n' ta bo so, bo n' ta bo so, Cristo ta ku bo. Mi n' ta mi so, Cristo ta ku mi. Mi n' ta mi so, E ta ku mi semper. Mi n' ta mi so. Cristo ta ku mi. E ta ku mi awor i tur kaminda unda mi bai. Mi ta mi so, mi ta mi so, Cristo ta ku mi. Mi ta mi so, mi ta mi so, Cristo ta ku mi. Mi ta mi so, mi ta mi so, Cristo ta ku mi. Aleluya. Danki Tata Santo. Danki pasobra semper abo ta ku nos Tata Santo. I nos por ta konfia den esei. Nos speransa ta ku semper den ke situashon ku nos tei, bo ta ku nos Tata Santo. Nos ta gradisi bo Tata Santo. Ke bonita konfiansa nos por tin, amen? Ku nos Dios semper lo ta ku nos. No importa sirkunstansia, no importa ke situashon nos lo por pasa, pero nos tin un Dios fiel, semper fiel. Amen? Ban aprovecha nos ta hasi un orashon. Ban pidi Dios pa kada un de nos nesesidat. Amen? Dios ta konosé bo nesesidat, Dios ta konosé mi nesesidat. E sa di kiko nos tin mester. Por ta salud, por ta kualkier situashon ku bo ta pasando, kualkier problema, pero e konosé kada situashon. Ban pidi ku konforme su boluntat e situashon di nos sea resuelto. Iglesia por inisiá e orashon. Tata Santo, un biaha mas Tata Santo, nos lo ta dilanti bo presencia Tata Santo. Nos confianza ta den bo Tata Santo, pasobra nos no por wak un Dios mas grande y mas maravilloso cu bo. Nos no por tin un Dios mas grande y poderoso cu bo. Bo tin tur e control den nos bida Tata Santo. Tur locual nos mester, bo sa cual ta nos necesidad. Tin esun cu ta necesidad di salud, Tata Santo. Tin esun cu tin problema, Tata Santo. Tin esun cu e por ta nan tin necesidad economico. Kico ta? Dios, bo ta conocele. Nos ta pidi bo awe mainta, Tata Santo, obra conforme bo boluntad den nos necesidad. Den e nomber di Hesus nos kier pidi bo, Tata Santo, nos ta confia cu abo ta nos Tata y bo sa kico nos mester. Nos ta pidi bo den e nomber di Hesus. Amen, amen. E mi ta pidi nos ruman Lisette cu nos ruman Marina si por coopera cu e coleccion di ofrenda, por favor, boso por sinta y tantel nos por duna versiculo. Amen. Bo ta kla pa kibra tur lo komun, pa biba un bida diferente, pa ta yen di kurashi? Counter Culture. E luna di december aki nos a invita tur e hubentud di Aruba bin join nos na Ipua bin biba un experiencia unico. Nuestro lema se basa en Romanos 12, 2, Y no vivan ya como vive este mundo, mas bien cambien su forma de ser y de pensar. Regístrate ya por solamente 115 florines y obtendrás 3 días de conexión, adoración, juegos, alimentación y toneladas de diversión. Y sí, la camiseta está incluida. Yo ya me registré, solo faltas tú. Cristo bo ta e centro di tur cos. Cristo bo ta e centro di tur cos. Adoracionnan awe mainta ta bo presencia. Y bo presencia, Señor, nos ta adora awe mainta. Oh Dios, nos lenganan ta confesa cu bo ta Cristo, cu bo ta Cristo, cu bo ta santo, cu bo ta grandi, cu bo ta maraviyoso. Oh Santo Jesus. Bo ta Cristo, Señor, bo ta nos Dios. Dios bibo, maraviyoso, cu nos ta adora, cu nos ta glorifica awe mainta. Cristo, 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 Cristo. Hoy mi corazón te lleno, Cristo bo ta centro, riba turcos, turcos andaron vivo. Hoy mi corazón te lleno, Cristo bo ta centro, riba turcos, turcos andaron vivo. Hoy mi corazón te lleno, Cristo bo ta centro, riba turcos, turcos andaron vivo. Bo ta centro di tur cos. Cansa y carga dilanti bo postra, presentando mi mes por mas. Da mi forza renova, pa mi por keda restaura. Paso mi sa bo ta capaz pa haci. Mi kier wordo cambia y transforma. Mi kier pa bo usa mi. Mi kier mas di bo y menos di mi. Yena mi te ora mi por mas. Y yena mi un bes mas. Mi kier mi cup over. Mi kier mi cup over. Y yena mi un bes mas. Mi kier mi cup over. Serka bo, Dios mi bida ta di bo, mi anhelo, Señor, ta pa sirbi bo, mi Dios, mi ta entregá mi mes, mi ta entregá mi mes, mi ta entregá mi mes, pa bo usa mi, mi ta entregá mi mes. Mi ta entregá mi mes, pa bo usa mi, tuma mi bida, kurason, un sakrifisio na bo Dios, mi soñonan, tur mi plan, mi ta pone den bo man, mi ta entregá mi mes. Mi ta entregá mi mes, pa bo usa mi, mi ta entregá mi mes. Mi ta entregá mi mes, pa bo usa mi. Mi bida di buelta, no ta di mi mes, mi ta entregá, mi ta entregá na bo. Mi bida di buelta, no ta di mi mes, mi ta entregá, mi ta entregá na bo. Mi bida di buelta, no ta di mi mes, mi ta entregá, mi ta entregá na bo. I give myself away. I give myself away so you can use me. I give myself away. I give myself away so you can use me. I give myself away. I give myself away so you can use me. Oh, danki, Señor. Danki, Tata Santu. Danki, mi Dios. Danki, bo ta grandi, bo ta maravioso, Señor. Danki pa bo presensia, meimei di bo pueblo, Tata Santu. Bo ta un Dios grandi, un Dios maravioso, ku ta laga sinti nos, laga nos sinti bo presensia, Tata Santu. Danki, mi Dios. No tin palabra pa bisa bo. Danki, Señor. Danki pa tantu miserikòrdia, pa un amor asina grandi. Danki, Tata Santu. Danki, mi Dios. Aleluya, gloria a su nòmber. Gloria na nòmber di Hesus. Gloria na nòmber di Hesus. Nos tin un Dios bon, amèn? Un Dios fiel. Kuantu di nos ta pensa ku nos Dios ta fiel? Nos tin un Dios fiel. Kere mi, mi ruman, nos no ta meresé miserikòrdia di Dios. Nos no ta meresé ku E ta laga sinti su presensia meimei di nos. Pasobra nos por sintié, amèn? Ami sinti su presensia, mi ta sigur ku abo tambe. I esei ta algu maravioso, algu ku no tin splikashon. Nos ta asina chikitu i Dios ta laga sinti su mes meimei di nos. Danki na Dios. Bueno, mi ruman, awe mainta nos a duna nos Dios loke nos a trese, si b'a dun'é, bo mester keda satisfecho, awo Dios ta bai duna bo kiko e tin pa boso. Amèn? Mi ta laga boso den kompania di nos pastor. Dios bendishoná boso tur. Sí. Gloria na Dios. Gloria na Dios. Dios bendiciona cada un di boso, rumannan. Bon bini un biaha mas na cas di Señor. Amén. Pa, no, pa nos ta un motibo asina bunita, verdad? Pa nos ta un motibo asina importante ora nos ta akinan pa adora nos Dios. Amén. Amén. Cuanto di boso ta pensa mescos cu ami? Pa mi ta un bendicion ora mi ta akinan. Gloria na Dios. Bon bini, mi kier cuminda, eh, invita cada un di boso pa cuminda e ruman cu ta un banda di bo. Bisele bon bini na cas di Señor. Amén. Bisele bon bini, hari cune, bisa bon bini. Ey, mi ta contento di wak bo. Amén. Esey ta importante. Amén. Antoine bon bini. Amén. Dios le bendiga. Rumannan, nos ta un famia den Cristo Jesus. Amén. Nos ta un famia, nos kier duna bon bini na e personanan cu ta meimei di nos. Danki pa bo bishita. Dios bendiciona boso. Mi no sa si mester translate of asina ta bon. Eh, ok, nos lo bay prepara pa eh, hasi translate tambe pa e personanan cu ta akinan cu nos. Gloria na Dios, gloria na Dios. Gloria na Señor. Bon rumannan, eh, mi kier invita boso pa tuma asiento, please. Tanten nos ta prepara prome cu drenta den palabra di Señor. Amén. Nos kier corda cada un di boso, rumannan, no lubida, nos tin servishinan E djadomingo nos tin servishi nuebe or di mainta na Papiamento. E domingo tambe nos tin nos servishi na dies or i mei di mainta. I atardi seis or i mei di atardi nos tin servishi tambe. Djajueves i djasabra nos tin servishinan unda nos ta siña Dios su palabra, unda nos ta reuní pa alabá nos Dios. Amén. Amén. Si mane nos tin asina servishinan hende no por bisa mi no por bai. Amén. Pasobra nos tin diferente opshon, diferente oportunidad pa un persona bin i tende Dios su palabra. Amén. Gloria na Dios, gloria na Dios. Bon rumannan, eh, tambe nos kier corda cada un di boso e campamento di hubentud e ta ariba caminda cu Dios su poder den luna di november, e dianan december, sorry, luna di december, dia seis te cu ocho di december nos tin nos campamento di hubentud y nos kier invita cada un di boso, tata, mama, pa yuda boso yunan pa bin reuni hunto cu nos y pa e nos por tambe yuda boso den e formacion di bo yunan den e conocimento di Dios. Amen. E m'a bisa un palabra hopi biaha, yuda nos pa nos yuda bo. Amen. Yuda nos pa nos yuda bo. E Esey ta importante, rumannan. Si bo kier pa bo yunan por conoce Dios, yuda nos pa e bin y nos ta yuda bo cu e Palabra di Dios, cu diferente topico, siñansanan importante pa nan por conoce Dios, pa nan keda den Dios. Y rumannan, no lubida, e tempo cu nos ta bibando no ta facil. Awo nos tin diferente sorto di filosofia, pensamento, atake cu ta bin fo'i di mundo, hende cu no ta kere den Dios, hende cu no tin fe, pero tur dia e siñansanan ey ta ariba rednan social, e ta ariba diferente topico. Den skol, ariba kaya, den televishon, hopi kos, rumannan, ku ta kontra Dios, kontra fe, kontra e proyekto di Dios, i nos mester komprondé esei. Amèn. Bon rumannan, e ban lesa Dios su palabra, mi no sa si nos ta kla kaba pa e translate. E nos lo bai lesa Dios su palabra. E nos a ricibi ofrenda tambe un tiki tempran. Mi no sa si algun di e rumannan cu a bin despues cu nos a ricibi ofrenda, si boso a trece ofrenda, e ta bon pa duna bo ofrenda. Amen. Ofrenda ta un bendicion. Ora nos ta eh, duna nos ofrenda e ta un bendicion, no lubida. Nos ta duna di e, di e bendicion cu Dios ta duna nos. Amen. Tin hende cu tin problema pa duna un ofrenda of un donacion na iglesia, pero ruman y amigo, esey no mester ta un problema. Dicon? Pasobra Dios mes a duna nos caba. Tur cos cu nos a ricibi ta di Dios. Amen. Y si mi ta duna algo pa Dios, Dios a duna mi caba. Amén. Boso ta comprende esey? Dios ta duna mi bendicion y si Dios ta pidi algo di mi, dicon ta duro pa mi dunele algo p'e dor cu el a duna mi caba. Amén. Ruman y amigo, esey ta importante y obra di Dios por yega asina leu ora nos tin e e donacion y e contribucion di cada ruman y amigo. Amén. Y no lubida, Ofrenda ta parti di servishi. Amen. Nos adorashon tambe ta ku e ofrenda i e bendishon ku Dios ta duna nos. Amen. Amen. Awor boso ta kla? Ok. Bon, rumannan, ban lesa Dios su palabra na buki di Juan capítulo 20, vers 28. Buki di Juan capítulo 20, vers 28, nos lo bai lesa Dios su palabra. Amén. Buki di Juan capítulo 20, vers 28, nos lo bai lesa Dios su palabra. Amén. Esaki ta un pasashi basta conocí pa esun cu a lesa Dios su palabra. Amén. E palabra, e pasashi aki ta bisa, ban lesa hunto cu mi, si? Tomás a bisa, Mi Señor y mi Dios. Un biaha mas, please. Tomás a bisa, Mi Señor y mi Dios. Amén. Boso por tuma asiento. Rumannan y amigo, awe mainta nos lo bai papia di Señorío di Cristo den nos bida. Y mi kier siña over di dje y tur e luna aki nos lo bay papia over di Señorío di Cristo pa rumannan cu ta predica esey lo bay ta nos lema pa e luna aki, E Señorío di Cristo. Amen. Y mi kier duna un explicacion ariba kico ta e señorío di Cristo, pasobra hopi hende no ta comprende kico ta nifica esaki. Ruman y amigo, Tomas, e pasashi cu nos ta lesando, e tabata un hudio, un homber, un disipel di Jesus. Y e. El a eksperensiá Hesus a resusitá, a lanta fo'i di morto, pero den e momento ei Tomas no tabata hunto ku otro disipelnan. Anto e disipelnan a bisa Tomas, Tomas, Hesus a bin, el a lanta fo'i di morto. I Tomas a bisa, Ok, tanten mi no ta wak, mi no ta kere. Esei kier men, Tomas a bisa, mi mester wak si el a lanta, mi mester wak. Boso ta bisa mi, boso ta konta mi, boso ta laga mi sa, pero mi kier wak ku mi propio wowo si el a lanta fo'i di morto. Ora Jesus, ora Tomas a topa ku Jesus, Jesus a yam'ele i a bis'ele, Tomas, wak mi mannan, wak esaki e heridanan ku mi tin. Anto Tomas a bisa e palabranan aki. Tomas a rekonosé Jesus, pero tende bon, rumannan. Tomas a bisa dos frase hopi importante ku nos mester komprondé. Tomas a bisa e promé frase tabata, Mi Señor. I e di dos frase tabata, Mi Dios. Ruman i amigo, mi por rekonosé Dios, pero mi Mi kier duna un explicacion ariba dje. Hopi hende por reconoce Dios mane Dios den su bida, pero no reconoce Dios mane e Señor di su bida. Mi no sa si boso ta comprende kico mi kier men cu esaki. Tin hende cu nan ta reconoce Dios mane Dios, nan ta bisa, Pastor mi ta kere den Dios, pastor mi tin Dios, pastor mi tin fe, pastor mi ta confia den Dios. Sí, esey ta berdad, pero otro cos diferente ta reconoce e Dios ey mane Señor di mi bida. Amén. E ta otro kos hopi diferente, rumannan. Hende ta kana ariba kaya, nan ta biba, nan ta bai otro lugá i nan ta, nan tin fe, nan ta rekonosé Dios, nan ta kere den Dios, sí, pero nan no ta rekonosé Dios man'é su Señor. I esei ta algo ku Tomas a hasi. Tomas, e promé kos ku Tomas a hasi dilanti di Hesus tabata, Señor, mi Señor i mi Dios. Atrobe, mi Señor i mi Dios. Esei kier men e promé a rekonosé Hesus su Señor i despues su Dios. I ruman i amigo, tende bon. E palabra Señor ta bin fo'i di un palabra griego ku ta kurios. I kurios ta ta nifiká outoridat. E ta rekonosé poder. E ta nifiká amo i señor di mi bida. Esei kier men ora Tomas a bisa Hesus, Señor, e tabata bisando, Mi ta rekonosé bo, man'é amo i doño di mi bida. Amén. I ruman, e nomber e di dos frase Dios e tin ku wak ku e o e ta nifiká tur atributonan ku Dios tin den dje. Amén. Tende bon, ora nos ta bisa Dios, ora Tomas a bisa Señor, el a bisa, Bo ta mi amo i mi Señor, e doño di mi. Pero tambe ora el a bisa Dios, el a bis'ele, Abo ta esun ku ta eterno. Abo ta esun ku ta autosostenibel. Abo ta esun ku ta e rei di tur kos ku ta eksistí. I ruman i amigo, nos mester hasi diferensia den e di dos frasenan aki. Pasobra tin difikultá, hopi hende tin difikultá pa rekonosé Dios man'é Señor di su bida. Amén. I tende bon, rumannan. Esaki ta importante pasobra Hesus ta Hesus ta Dios mes, pero esei no ta basta pa mi por haña salbashon. Si mi ta rekonosé man'e Dios, mi ta rekonosé e ta Dios sí, pero pa mi por haña salbashon mi mester rekonosé Hesus man'e Señor di mi bida. Amén. I rumannan, Diabel no kier y tende bon, esaki no ta nobo. Fo'i di cuminsamento diabel a purba di kibra e conocimento di hende den relacion cu Jesus. E no kier pa hende por conoce ken di berdad tabata Jesus. El a purba di hende no reconoce e resurreccion di dje. El a purba di hende no por rekonosé e grandesa di dje, el a purba pa hende no por rekonosé e salbashon di dje. Amén. Pero rumannan i amigo, esei no ta algo di tempu pasá so. Den e tempu aki i Hende bon, rumannan, den e tempu aki no ta diabel so esun ku ta purba pa hende no por rekonosé ken Hesus ta. Tin diferente i esaki lo bai zona un tiki duro pa kada un di nos. Awendia tin diferente iglesianan tambe ku nan ta invitá bo pa kere den Dios pero no rekonosé Dios manera Señor di nos bida. I mi kier ripití esei. Tin diferente iglesia den e tempu aki ku nan ta invitá bo pa duna bo bida na Dios, pa aseptá Cristo, pa bini iglesia, pa kongregá ku nan, pero nan no ta siña bo ni invitá bo pa rekonosé Cristo man'é Señor di bo bida. Amén. Amén. I rumannan, tende bon. Tambe esei por ta bo ta pensa, ok, por ta otro iglesia ta hasi esei. Pero ruman, mi kier bini un tiki mas serka nos. Diabel a purba pa no rekonosé Hesus manera Señor di nos bida. Tin diferente iglesianan ku nan no ta siña over di e tópiko aki. Nan ta yama un persona pa pa arepentí, nan ta bisa, si bo ta rekonosé Dios, esei ta tur kos, bo ta kla kaba. Si bo ta, si bo ta bin dubla bo rudia kinan i bo ta rekonosé e Dios i bo ta bisa mi ta kere den dje, bo ta klakaba. Ruman, esei ta palabra di nos, pero esaki ta bai un tiki mas leu. Amén. E persona ku ta bin i ta acepta Dios, e mester rekonosé Dios, pero mester acepta Dios man'é Señor di su bida. Amén. I ruman, si e ta Señor di mi bida, mi no ta hasi e kos mane mi kier, mi ta hasi kos mane e kier. Amén. Den bo kas mi no por bai hasi mane mi kier. Den bo kas, mi, si mi ta bai serka bo kas, mi ta sinta unda bo ta bisa mi ku mi mester sinta. Berdad? Ruman y amigo, hende no kier reconoce esey, pero mi kier bini un tiki mas cerca nos, den iglesia tambe. Den iglesia tambe. Tin rumannan cu ainda nan no por reconoce e señorio di Cristo den su bida. Kiko mi kier bisa ku esaki, rumannan? Tambe nos tin rumannan di iglesia ku ainda nan ta, sí, nan a acepta Cristo, nan ta bin, nan ta parti di iglesia, pero nan ta tuma Bijbel mane nan kier. Nan ta obedesé mané nan kier. Nan ta hasi mané nan kier. Nan ta biba mané nan kier. Pero ruman i amigo, nos mester komprondé, e Señor no ta tende bon. Esun ku ta Señor, e ta esun ku ta manda. E ta esun ku ta doño. E ta esun ku por kontrolá, e ta esun ku por dirigí, e ta esun ku ta bisa kon e kosnan mester ta. I ruman i amigo, esaki ta hopi importante pa abo i ami nos por komprondé. I den e luna aki, henter e luna aki, ku Dios su poder nos lo bai yuda boso pa komprondé un tiki mas over di señorio di Cristo, rumannan. Amén. Pasobra semper ku Hesus a yama hende, Hesus a bisa, Bin, kana tras mi. Pero, kiko ta nifiká esei? Amén. Hende hopi biaha no ta komprondé esei. Rumannan, tende bon e kosnan ku mi kier bisa boso awe mainta. Den hopi sistema religioso no ta papia tokante di e señorio di Cristo. Tende bon, tin diferente sistema religioso Unda nan a bisa. Atrobe mi kier invita boso pa tende esaki hopi bon. Tin diferente sistema religioso unda nan a bisa e kosnan ku no por prediká pa hende por bin iglesia. Mi no sa si boso ta komprondé esei. Tin diferente lidernan ei diferente iglesianan, nan ta kanta, nan ta hasi orashon, sí, nan ta reuní meskos ku nos, pero tin kosnan ku nan ta bisa, esaki no por prediká, e kos aki, e tópiko aki no por prediká, pasobra si boso ta prediká esaki, hende no lo bai keda ku boso. Pero ruman i amigu, Nos mester comprende algo. Nos no por siña palabra mane hende kier tende. No, nos mester siña palabra mane Dios ta bisa. Y ora nos ta siña palabra Dios ta mane Dios ta bisa, e ta un e ta e ta un tiki fastioso pa diferente Persona, komportashon i diferente aktuashon di nos. Tin hende ku ta bisa, E palabra ei ta un tiki duro. E palabra ei ta sundra mi. E palabra ei ta bai un tiki mas leu. Ei, no, mi no kier bira un fanátiko di iglesia òf di fe, pero ruman i amigo, e palabra nos mester siña palabra man'é e ta. Nos mester predica palabra mané e ta. Nos mester siña boso mané Dios kier. Amén. Ruman y amigo, e evangelio cu ta predica na hopi lugar, tende bon e palabra cu mi lo bay bisa. E evangelio cu Hopi hende ta prediká den diferente lugá, no tin nada di rendishon di e bida di e personanan na e señorio di Cristo. I atrobe, rumannan, si nos no ta, si nos bida no ta rendí, mi no sa si boso ta komprondé e palabra ei, rendishon. Mi no sa si na papiamento si. Ruman, tin diferente lugarnan unda nan no ta siña over di rendicion di nos bida na Cristo. Y esey ta algo cu cada persona mester comprende y abo y ami cu ta akinan nos mester comprende esaki. Ruman, esun ku kier bai ku Cristo Jesus na shelu mester komprondé, e mester rinde su bida na Cristo Jesus, e mester obedesé manera Cristo Jesus ta bisa, e mester kana patras di tur siñansa ku Jesus a siña i a bisa ku nos mester obedesé i sigui. Amén. Amén. Ruman y amigo, esey ta señorío. Esey ta señorío. Y si e ta Señor, mane Tomás a bisa, Tomás a bisa, Señor, mi Señor y mi Dios. Esey kier men Tomás a bisa, awo, abo ta mi Señor. Y ora Tomás a bisa, awo bo ta mi Señor. Tomás, ora el a bisa esey, ruman y amigo cu ta aki na, Tomás a reconoce cu e bida no tabata mas di Tomás, e bida tabata di Jesús. Y ruman y amigo, comprende esaki hopi bon. E ora nos ta acepta Cristo mané nos Señor di nos bida, mané Señor di nos bida, mi ta acepta cu e ta esun cu lo bay controla mi bida. E ta esun cu lo bay dirigi nos bida. E ta esun cu lo bay laga mi sa kico ta bon y kico no ta bon pa mi por sigui y cana. Amen. Amen. Rumannan, tin hende, mane nos a bisa caba, tin hende cu nan ta bisa mi ta acepta Jesus mane mi Salbador, pero mi no ta acepta Jesus mane Señor di mi bida. I e ta dos kos hopi diferente. I atrobe mi kier enfatisá den dje, ruman, si Hesus ta Señor di nos bida, e ta esun ku ta dirigí nos bida. I si bo ta acepta Jesus mane Salbador di bo bida, bo mester acepta Cristo mane bo Señor, esun cu ta dirigi tur cos di nos bida. Amen. Amen. Rumannan, e Bijbel fo'i di e prome buki di dje, fo'i di Genesis te cu Revelacion, ta laga nos comprende den cada buki di Bijbel e señorio di Cristo. Fo'i di cuminsamento di Bijbel te na final, Bijbel ta papia di señorio di Jesus. Y ruman, e ta Señor di tur cos. I si e ta Señor di shelu, i e ta Señor di tera, i e ta Señor di tur kos, ruman, e ta Señor di nos bida. Amen. E promé bers di Beibel kon e ta bisa? Na kuminsamentu. Tende bon, rumannan, na kuminsamentu Dios a krea shelu i tera, bèrdat? Esei kier men e ta Señor di shelu i tera, bèrdat? E ta Señor di shelu i tera. Den e buki di Revelashon kapítulo un bèrs dieshete i diesocho, Ban wak kiko e ta bisa tambe. Ora mi a mir'é, mi a kai manera morto na su pia. Pero el a pone su man drechi riba mi i bisa, No tene miedu. Ta ami esun promé i esun delaster. Amén. Pero ban wak E ta Señor tambe di kiko mas? Esun bibu. Mi tabata morto. E ta bisa, Awor mi ta bibu, pero mi tabata esun ku a muri. Pero awor mi ta biba te den tur eternidat. I mi tin kiko? Yabi di kiko? Di morto. I kiko mas? I di reino di morto. Tende bon, Den buki di Génesis e ta bisa, Ami ta esun ku a krea shelu i tera. I den último buki di Beibel e ta bisa, Mi tin e yabi tambe. Fo'i di morto i fo'i di reino di morto. Esei kier men, esun ku ta Dios e ta doño di shelu, di tera, i e tin yabi di morto i di reino di morto. Esei kier men, e tin control ariba tur cos. E ta Señor di tur cos. E ta doño di tur cos. E ta esun cu ta controla tur cos. Pero ruman i amigo, e pregunta ta, dicon tin cristiannan cu nan no ta reconoce Jesus Señor di su bida? Amén. Pasobra, ruman i amigo, si E ta Señor, E ta Señor di nos bida tambe. I si abo i ami nos ta rekonosé i nos ta bisa, Mi kier bai ku Cristo Jesús na Reino di Shelu, ruman i amigo, no tin otro opshon, E ta Señor di nos bida. I si E ta Señor, abo i ami nos mester hasi man'é E ta bisa. Amén. Ruman i amigo, boso a lesa portá den Beibel òf den algun biaha bo a tende ku Hesus ora el a pasa serka su disipelnan? Kiko Hesus a bisa ora el a pasa serka su disipelnan? Kiko el a bisa su disipelnan ora e tabata kuminsando su ministerio? Kiko el a bisa? Ablif? Hesus a bisa, Ey, Peter, ban sigui mi. Ey, Levi, ban sigui mi, berdad? I ora el a yama a pasa tur serka tur su disipelnan, Hesus a usa normalmente mesun palabra, Ey, sigui mi, kana tras mi. Pero ruman i amigo, kiko ta nifiká e palabra sigui mi den Cristo? Kiko ta nifiká e palabra ei, sigui mi? Por ta mi ta bisa e e ruman Sandra, e ruman Maura, e ruman Octavio, sigui mi. Ruman i amigo, lag'é e kampamento ketu please. Ey, por ta mi por bisa ruman Sandra, ruman Maura, ruman Octavio, ey, sigui mi. Pero e palabra ey, ruman, por ta den nos medio ta nifiká, ey, ban ku mi. Pero den Jesús e palabra ei tabata un palabra cu tabata confronta tur e vida di nan. Si Jesús a bisa, Ban sigui mi, Jesús a bisa, Ey, renuncia na tur cos di boso bida, cambia bo bida y cana cu mi. Amén. Mi no sa si boso ta comprende esey. Rumannan, sigui mi, e palabra di Hesus, ban sigui mi. E tin ku, e tin ku wak ku fe, pero tambe ku obediencia. I esaki ta importante, rumannan. E sigui mi di Hesus tin ku wak ku fe, pero tambe ku obediencia. E tin ku wak ku arepentimentu. E tin ku wak ku sali fo'i di mundu. E palabra ban sigui mi di Hesus na su disipelnan tin ku wak ku rendishon di bo bida na mi kaminda. I esei ta algo, ruman i amigo, ku abo i ami mester komprondé. Pasobra tur hende ta bisa, Mi ta yu di Dios. Tur hendenan ta kanta i kanta bunita. Hopi hende den diferente lugarnan nan ta bai na un iglesia i tur hende ta kanta bunita. Pero nan no a komprondé kiko ta nifiká e sigui mi di Hesus. E sigui mi di Hesus ta e ta un tiki mas deep, mas profundo. Amén. Amén. Rumannan, e sigui mi di Hesus tin ku wak ku rendishon na e boluntat di Dios. I mi kier bisa algo, rumannan. Normalmente e boluntat di Dios normalmente no ta mané e boluntat di mi. Normalmente e boluntat di Dios no ta mané e boluntat di nos. Mi por pone algun par di ehempel. Si bo ta, si un hende ta hasi un fout ku bo, kiko bo kier hasi kuné normalmente? Ah? Bo kier pag'é meskos. Si un hende ta defraudá bo, bo kier purba di di kobra esei i i hasi ku lei bin ariba nan. Pero rumannan, e boluntat di Dios ta diferente. Normalmente si un hende ta duna bo un mokete, kiko bo ta pensa? Manera kon mi por bolbe mokete ei? Por ta no meskos, pero por ta di otro manera. Pero Hesus a bisa, si bo ta haña un mokete di un persona, poni e otro parti di bo kara pa risibí e di dos. Si un hende ta poni bo, ta, ta poni un karga ariba bo, Hesus a bisa, yud'el un tiki mas. Normalmente no kier, nos no kier hasi esei. Ruman i amigo, normalmente boluntat di Dios no ta mané e boluntat di nos. Pero tende bon, si e ta Señor di mi bida, mi no ta hasi mi boluntat, mi ta hasi e boluntat di dje. I esei ta algo, ruman i amigo, ku no ta fásil. Pero esun ku kier kana ku Dios i obedesé Dios, mester rekonosé, E ta Señor, E ta Doño, E ta esun ku ta manda. Ami a dun'El e mi bida i mi mester obedesé tur e siñansa i e palabra di dje. Pero rumannan, normalmente, i dor di esei m'avisa, diabel ta purba di kibra señorio di Cristo fo'i di kuminsamentu. Pero tambe tin diferente iglesianan ku no kier papia di señorío, pasobra señorío ta rendishon na e boluntat di Dios, i hopi hende no kier un iglesia unda nan ta unda nan ta tende ku nan mester rindi su bida na Dios, esei nan no kier. Nan kier un iglesia ku kanta bunita, un iglesia ku tur hende ta papia bunita, unda Un iglesia unda tur hende ta papia di amor, eh, prosperidad, bendicion, pero no kier un iglesia unda nan, unda nan ta tende e palabra rendicion y obediencia. Pero ruman, esun cu kier bay cu Cristo Jesus na reino di shelu no tin otro opcion, no tin otro caminda, mester reconoce Jesus mane Tomas, Señor mio y Dios mio. Boso por bisa amén. Rumannan, e sigui mi di Jesús. Cada un di nos ta aki nana, nos ta sigui Jesús, verdad? Ora un ruman a wordu baptisá, el a disidí sigui Jesús. Pero e sigui mi di Jesús, tende bon, mane m'a bisa caba, E ta un invitashon pa no tuma e evangelio na liger. No, e ta un invitashon pa sigui Dios mané El, mané E kier. Amén. Pasobra tin hopi hende ku nan ta sigui evangelio asina fácil mané nan kier, un bida mané nan kier, nan ta bin mané nan kier, nan ta yuda mané nan kier, ni nan tin kompromiso mané nan kier, nan ta obedesé mané nan kier, nan ta sigui Dios su palabra mané nan kier. Pero ruman no ta mané nos kier. No, no ta mane William kier. No, ruman, mi vida, si mi ta sigui Jesus su caminda y su evangelio, mi mester sigui mane Jesus ta bisa mi, William, rindi bo vida na mi mes. William, bo mester obedece na mi palabra. Señor, pero bo palabra ta duro. Sí, pero no tin otro opcion, William. Ruman, e fe nos mester comprende. Jesus a papia di, Sigui mi, pero e no a bisa cu fe tabata facil. No, e fe tambe tin un prijs. E fe tin un prijs. Y despues mi lo bay papia di algun palabra ku hende no ta komprondé, pasobra hende ta tuma un pasashi di Beibel i ta topa ku otro i nan ta ke nan ta pensa, Mi no ta komprondé, por ta tin algun diferensia den e pasashi aki. Ruman, tin pasashi di Beibel ku ta bisa, Hesus a bisa, Mi evangelio ta fásil. Anto hende ta pensa ku nan por hasi o kana un evangelio fásil. No, no, e ta dos kos hopi diferente. Hesus a bisa, Mi evangelio ta fásil. Pero no tabata bisando ku biba un evangelio fásil. E ta dos kos totalmente diferente. Hesus a bisa, Obedesé mi kaminda no ta difísil, pero no ta difísil pa esun ku ta rindi su bida na Dios. Pero Hesus no a papia di un evangelio fásil. Hesus a bisa, Esun ku kier kana tras mi mester rindi, mester kita tur kos di su bida i mester toma su tuma su krus i kana tras mi. Amén. Boso ta komprondé esei? Ruman i amigo, Hesus taba siñando, tabata siñando e palabra, evangelio. I hopi di su disipelnan a bisa, Hopi hende a bai. Ora Jes, ruman, tende esaki. Ora Hesus a hasi milager, hopi hende. Ora Hesus a duna kuminda, hopi hende a yega. Ora Hesus a hasi milager, hopi hende a yega. Pero ora Jesús a siña su palabra y, a, y ora Jesús a papia di obedece e palabra di dje, hopi hende a bai. Hopi. Y a keda. su disipelnan nan a keda ku Hesus, i algun di nan tambe nan a disidí e palabra aki ta duru. Anto Hesus a bisa un di su disipelnan, Peter, Pedro, tambe bo kier bai? I Pedro a bisa, Señor, e palabra aki ta duru, sí, pero Señor, si mi kier salbacion, unda mi por bai? Esei kier men, ruman, si Pedro a rekonosé ku e palabra di Hesus tin biaha tabata duru, e siñansa pasobra mester obedesé, mester sigui diferente kos ku Hesus a siña. Pero Hesus a bisa Pedro, Si bo kier, bo por bai. I Hesus a bisa, Señor, Aunke mi kier bai por ta, pero Señor, mi kier mi salbacion. Y si mi kier mi salbacion, na unda mi por bai, Señor? Si solo den Bo, Señor, mi por gaña salbacion y bida eterno. Solo den Jesús. Jesús mi no por bai na otro caminda. Y ruman y amigo, esey ta algo cu abo y ami mester comprende. Pasobra tin persona cu nan ta pensa iglesia, pastor. No ruman, no ta iglesia, no ta pastor, ta Jesús mes. Jesús mes a bisa, ey, boso mester obedece. Amén. Amén. Rumannan, comprende bon esaki. Pasobra iglesia ta algo cu abo y ami mester comprende. Tin iglesianan cu nan ta parce mas un club social cu un iglesia unda nan mester conoce Dios. Tin iglesianan ku nan ta parse mas un club di amigonan ku un lugá unda nos ta bai pa rindi nos bida na nos Dios. Amén. I ruman, tende bon, e fe ta mas ku un desishon. Atrobe, ruman i amigo, e fe ta mas ku un desishon. Fe ta mas ku un konfeshon. Fe mester impliká un kompromiso personal ku Kristu. Mi ruman, atrobe mi kier bisa esei, pasobra hende ta bai iglesia I hende ta yega na un iglesia i hende ta yama personanan i nan ta bisa, Hey, ban hasi un desishon di fe. Anto hende ta bini i nan ta hasi un desishon di fe, pero nan ta keda meskos. I m'a topa ku hopi hende ku ta bin kinana i a of mi ta topa ku hende ariba kaya, hende ku ta hasi kosnan di mundo, biba mane nan kier, tur kos. I ora bo ta papia di Dios, bo sa kiko nan ta bisa? No pastor, m'a hasi e desishon kaba. Pastor m'a haci e decision caba cu Dios, no m'a dicidi caba. Pero kico ta esey? No, pastor a bisa den un iglesia, m'a bay un iglesia y pastor a bisa ken kier haci e decision di fe y m'a lanta mi man den e dia ey m'a bira, m'a keda cla caba. Ruman y amigo, E konfeshon di fe i e desishon di fe ta impliká kompromiso den nos bida. Esun ku kier kana ku Hesus tin un kompromiso ku Hesus. Esun ku kier bai ku Kristu Hesus na Reino di shelu tin un kompromiso ku Hesus. Amen. Amen. Rumannan, esei ta algu ku abo i ami Nos mester komprondé. E Beibel ta bisa na buki di dos di Korintionan kapítulo sinku bèrs diesinku. Dos di Korintionan kapítulo sinku bèrs diesinku. Ruman, e ta laga nos komprondé ku e fe den nos bida ta mas ku un konfeshon. Ban lesa huntu ku mi plis e pasashi aki. El a muri pa tur hende. Ya esnan ku ta na bida no ta biba pa kiko? Pa nan mes, sino solamente pa esun ku a muri pa nan, esun ku Dios a lanta fo'i di morto. Ruman i amigo, Si nos ta muri pa Cristo Jesus, ey, tende bon, nos no ta biba mas pa nos. Amen. Si nos ta muri pa Cristo Jesus, nos no ta biba mas pa nos. Nos ta biba pa ken? Pa esun cu a haci e obra den nos bida. Ruman y amigo, fe ta mas cu un confesion. Fe ta mas cu un palabra so. Ruman, fe ta rendicion na e boluntad di Dios. Y esey no ta algo cu hopi hende kier comprende. Esey no ta algo cu hopi hende kier tende di dje. Pero ruman y amigo, e ta Señor di nos bida. Y mane m'a bisa caba tin diferencia ruman en reconoce Dios mane Dios y ora nos ta reconoce Dios mane Señor di nos bida. Si e ta Señor di nos bida, ruman, nos ta bisa, Papia Señor, ku mi lo bai obedesé. Siña mi, Señor, ku mi lo bai sigui bo siñansa. Bo palabra ta duru, pero mi mester obedesé. Ruman, esei ta algo ku abo i ami mester komprondé si e ta Señor di nos bida. Si e ta Señor di bo bida, abo i ami mester obedesé Dios. I nos mester obedesé Dios, ruman, den tur kos. No den un área so, no, nos no por tuma un interpretacion di Bijbel mane mi kier, no ruman. Nos mester comprende, si e ta Señor, e ta doño, y ami mester reconoce mane doño di tur cos y di mi vida tambe. Amen, amen. Rumannan, e palabra señorío tende bon y mi lo bay finalisa. Palabra señorío ta nifiká rendishon i obediensia. Esei kier men si e ta Señor, mi ta rindi dilanti di dje i mi ta obedesé man'é e ta siña mi, man'é e ta bisa. Amén. Amén. Rumannan, un bida kristian tende bon, tende bon, ruman. Un bida kristian Sin e señorío di Cristo den dje, e ta un bida cristian sin sentido. Un bida cristian, atrobe mi kier bisa esaki, un bida cristian sin Jesus mane Señor di mi bida, ruman, e bida cristian ei no tin sentido. I e problema ta, ruman i amigo, ku esei ta e siñansa ku hende a risibí fo'i di religion. E religion a bisa, Bin, konfesá Dios, mi lo bai pordoná bo pikanan i sigui meskos. Hende ta bai tur djadomingo na un iglesia, na misa, nan ta reuní i nan ta tende un palabra di Beibel, pero nan ta sali, nan ta sigui meskos. Ruman i amigo, e tende bo, un bida kristian sin rendishon na e boluntat di Dios, e no tin sentido. Abo i ami nos mester rindi nos bida na nos Dios. Amen. Abo i ami nos mester duna fruto. Amén. Nos mester duna fruta di nos bida. Si abo, si bo ta cristian i ami ta cristian, ruman, ami mester duna fruta di ami ta cristian. Kiko bo ta bo ta spera di un palo di mango? Ah? Si bo tin un palo di manzana, kiko bo ta warda di dje? Duna mi manzana, duna mi apel. Berdad? Si bo tin un mata di tomate, di tomeiro, bo ta warda tomeiro di dje. Berdad? Si bo ta cristian, bo ta, Dios ta bisa, mustra mi bo fruta. Ruman, y con ta e fruta di un cristian? Ruman, nos ta cristian na cualkier lugar. Si mi ta papia cu un persona, ruman, si bo tin un amigo y bo ta bebe un koffie cune y bo no ta papia cune di Dios, bo no ta mustra bo fruta. Lo normal ta cu si bo ta cristian y bo ta reuni cu un amigo, bo ta purba di siñele Dios su caminda, bo ta, bo ta duna di esun cu bo tin den bo bida. Bo kier papia, bo kier mustra. Ruman, hopi biaha nos kier bira cristian, pero nos no kier obedece y tuma Señor, no, nos no kier tuma Jesus mane Señor di nos bida. Awe mainta mi kier invita bo, ruman. Jesus a bisa, No tur esun cu ta bisa mi Señor, lo bay drenta den reino di shelu. Palabra ey ta duru. No tur esun cu ta bisa mi Señor, hopi hende ta yama Jesus Señor. Pero Jesus a bisa, No tur esun cu ta bisa mi, Señor, lo bay drenta den reino di shelu. E esun cu lo bay drenta den reino di shelu ta esun cu ta obedece y haci mi boluntad. Y e boluntad di Dios ta pa abo y ami obedece, pa abo y ami mustra e caminda di Jesus, e evangelio na otro hende. Ruman y amigo, E pregunta ta, Jesús ta Señor di nos bida? Ruman y amigo, Jesús ta Señor di bo bida? Por ta bo ta reconoce cu e ta Dios, pero hopi hende ta reconoce Jesús mane Dios. Pero no mucho hende ta reconoce Jesús Mané Señor di su bida. Mi kier invita boso pa lanta para. Ban haci un oracion awe mainta. Ban bisa Señor. Ban bisa Señor, yuda mi. Y ruman si bo ta puntra mi pastor ta facil? No, no ta facil. Pasobra e voluntad di mi ta diferente na e voluntad di Dios. Normalmente mi kier haci un cos y Dios ta bisa no asina no. Mi kier dicidi un cos y Dios ta bisa no, no dicidi mane bo ta pensa dicidi bao e control di mi. Hopi biaha mi kier bai na otro pais pero pero Dios ta bisa pero no dicidi mane Bo kier ni mane voluntad, mane mi ta bi siña bo. Ruman y amigo, e ta e Señor. Mi kier invita cada un di boso awe mainta. Ban reflexiona, Señor, bo ta Señor di mi vida. Mi ta bisa cu bo ta Señor, pero bo ta Señor di mi vida. Jesús a, Jesús a haci un pregunta, Dicon boso ta yama mi Señor, Señor, y boso no ta haci mi voluntad? Dicon boso ta yama mi Señor, Señor, pero boso no ta haci mi voluntad? Ban cera bo wowo y bisa, Señor, yuda mi. Bisa, Señor, ata mi aki. Señor, lo mi pena bo, ningun otro Dios. E ta Señor, ruman. Pero abo so. Jesús kier puntra awe mainta. Señor, Lo mi adora boso. Dikon boso ta yama mi Señor? Pero so boso no kier obedece mi palabra. Dikon boso kier hasi mane bo ta pensa? Awe mainta rindi bo bida na Jesús. Señor, mi corazón ta pa bo so. Lo mi no tin otro ídolo, otro personal. Señor, mi corazón ta pa bo so. Señor, lo mi amor, Dios, otro Dios, Señor mi pero Dios, abo so. Señor mi Dios. Señor, lo mi Rumannan, Señor, adora bo so. Si bo ta rekonosé, Señor, bo tin seguridat den dje. Pero abo so. Si bo ta rekonosé, Señor, Lo mi no tin otro tene konfiansa, ídolo. e tin tur poder. Trono personal. Señor, mi corazón ta pa bo so. Lo mi no tin otro ídolo, otro personal. Señor, mi corazón ta pa bo so. Lo mi bo, ningún otro Dios, pero abo so. Bo ta kla pa kibra tur lo komun, pa biba un bida diferente, pa ta yen di kurashi, counterculture. E luna di desèmber aki nos ta invitá tur hubentut di Aruba bin join nos na IPUA. Bin biba un eksperensia úniko. Painted pink skies proof enough. Oh, it's you. Nuestro lema se basa en Romanos 12:2. Y no vivan ya como vive este mundo, más bien cambien su forma de ser y de pensar. Where no you. Regístrate ya por solamente 115 florines y obtendrás 3 días de conexión, adoración, juegos, alimentación y toneladas de diversión. Y sí, la